Hola a todos chicos y chicas, estamos aquí con mi video reacción de Creepypasta. Ojo, no es una, es una creepypasta loquendo, o locuendo como muchos. Ahí está el canal para que se vayan a suscribir, se los dejo unos 5 segunditos. Ya sabes, si este creepypasta te gusta en mi canal y si te gusta este canal de Hitman, ya sabes que puedes venir y regalarle tu pulgar arriba. Sin más que decir, empecemos. Antes de seguir avanzando, te recomiendo que uses auriculares para que tenga una mejor experiencia. El youtuber lo va a mencionar un poco más adelante. Si no lo menciona, yo te lo menciono para que tengas más suspenso, terror y ya sabes todo lo demás. Así que empecemos. Se cumplió ya un año desde que subí la primera creepypasta al canal, ¿se acuerdan? Exactamente fue un 21 de mayo, la primera creepypasta del canal fue Arena 13, la parte 1, que después de un tiempo fue eliminada por YouTube, y el video estaba por llegar a 1.000.000 de visitas, aunque lo pude recuperar y ya está disponible en el canal. Con esa creepypasta empezó todo. El canal empezó a crecer, conseguía los mejores suscriptores que cualquier canal puede tener. En ese tiempo tenía 8.000 suscriptores, y gracias a esta serie de creepypastas hoy en día tengo más de 20.000 suscriptores, muchos comentarios, visitas, muchos me gusta. Y les quiero agradecer mucho por todo. Hoy como aniversario les traigo una historia muy especial, la del bárbaro maldito, el que le ha hecho la vida imposible a los protagonistas de otras partes, así que mejor empecemos. Pero antes les quería recordar que este video no estará editado, por temas de universidad, así que quiero que cierres los ojos y te imagines todo. Habrán mejores resultados si te lo imaginas tú mismo. En pleno año 2015, el creador de Clash Royale, el cual se llama Ilka, estaba pasando por un mal momento, su hijo estaba por morir de una enfermedad nunca antes vista por los médicos, ni siquiera su dinero servía en momentos así. Y quería hacer realidad el sueño de hacer un juego que le dijo su hijo. Ese juego era Clash Royale. Ilka y Supercell pusieron manos a la obra, y empezaron a crear a los personajes, realizar el doblaje, y ver temas de presupuesto. El juego se lanzó para principios del año 2016, y lo que nunca vieron llegar es que el juego iba a ser muy exitoso, ganando muchas sumas de dólares. Pero para Ilka no era bueno, ya que su hijo aún estaba muy enfermo, y cada vez empeoraban más. El juego era todo un éxito, seguían ganando mucho dinero, millones de dólares al día. Hasta que llegó el día de la muerte del hijo de Ilka, murió el 2017, pudo soportar otro año más con su padre. Ilka muy triste y sin ganas de vivir, ya que no tenía a nadie más en el mundo, decidió suicidarse. Pero mientras lo hacía, pensó en hacer un pacto con el diablo. Fue a su habitación para invocar al diablo y pedirle un deseo, el cual fue que su hijo vuelva a estar con vida. El diablo se rió en su cara, y le dijo, lo puedo revivir, pero con una condición, él no tendrá el cuerpo de antes, y obedecerá tus órdenes, será alguien diabólico, sacado de tu juego. Ilka sin ninguna otra opción aceptó. Su hijo estaba vivo, pero muy distinto, era un bárbaro con pelo negro en vez de rubio, con ojos rojos, y lleno de sangre. Ilka se asustó, pero al saber que su hijo estaba dentro lo abrazó, el bárbaro lo golpeó, y casi lo mata con su espada. Ilka no sabía qué órdenes darle, hasta que fue al baño, y en el espejo había un mensaje, el cual decía: si matas a la mitad de los niños que juegan a Clash Royale con el bárbaro maldito, dejaré que tu hijo otra vez esté vivo y sano. Ilka se entusiasmó y empezó a hacer un tipo de hack, y lo subió a la Deep Web.
Vio que un tal Suárez fue el primero en descargar el juego, y le dijo al bárbaro maldito, ataca a sus seres queridos si pierde partidas. Los familiares de Suárez murieron. Suárez tenía un amigo llamado Vela, quien también descargó el hack, y no le fue muy bien que digamos. Ilka, después de ver esta situación, empezó a crear un ejército de otras cartas del juego. Su base está en el infierno, junto con el diablo. El bárbaro maldito es una máquina de matar, aunque Ilka aún no cumple su objetivo de matar a la mitad de los niños del mundo. Ahora, como casi todos saben su historia, Ilka y el bárbaro maldito son más conocidos en el mundo, pero nadie se sabe defender de ellos. Espero que les haya gustado esta pequeña historia del origen del bárbaro maldito. Tenía muchas ganas de subirlo, para que lo conocieran más, y para que vean qué tan malo es. Suscríbanse, denle like, comenten. Gracias por todo, chicos y chicas. Hasta luego.